Satrokno koina muchungo. Norok case rwna nango. Norok case rwdi bono. Tangwi ugrabadi hwnwi ba. Laithanai sir 12 tarikho je TSF rok, mane Student Federation rok je lahar kasu mani, abo bwswk jora mankha ba Roman script mankha hinwi to tini borok onirdisto kalni bagwi je road oborok khlaimani. Obo yakarwi paikha, abo bwswk jora mankha abo nwng le tam sanai aborok twi? Belai kheno hambai, norok koktun khobor wngkha sanai rokno, nongni time nosto khlainai, chwng oro khe buinai, norok khe buinai. Nwng tabuk je kok swng tongmani abo hwnkha khe, TISF bai TSF rok ta. Borok Roman script twinai, deputation rwinai, wngjak liya wngnai, bono ses porjonto lama kasumani abono swngma bwle nwng. Omo success ba tamo, success ba tamo? Obo to sara Tripura ni borok no naio. Government tak gosika, hwnwi nai borok no salaikha, kok bwlaikha. Tak notification naisingwi tongo ta borok. Chwng Tiprasa rokbo, borok dopha rokbo naisingwi tongo ta kok. Abo mansukha, eboni to borok je chwng nukmani, je bong khukti khwnalaimani, je manya sak borok lama se rosai hinwi borok puila puila o hwnkhe sao ta. Gamni yagulo khuk bai sudu saka phiyaba borok likhito manya khe yakaya hinwi sao. Tabuk sudu jora a likhito rok manma rok nukya kho, aboni twi nwng tamo sanai sa? Government gosika ba rwano, manano, karon jehetu age 17-18 bosor wngwi tongmani ba. A BJP sorkar phainai, Kokborok no swkmana bagwi nai, ba chini chwrairokno derana bagwi nai, kisu songkhok borok omo hai khe khlaimani bagwi nai, ang puila ni girina khlaio. Joto borok lama kasuwi nai, dabi khlainai, Motha rokbo khlaikha, Congress rokbo khlaikha, CPM rokbo khlaikha. Ulo khe ses porjonto wngkha lachima singcha wngnani kiriwi nai, Jishnu Debbarma, Janajati Morchani President Secretary, BJP State President Rajiv Bai song borok thangwi se mukhyamantri ni deputation sula. Karon abo tungphla laikha teibo. Hai ta ko. Wngkha khenda kichiko khenda thebwi kha ta borok. Jabot bai borok bo hambai. Tiprasa rok budoi aro norok nang sana muchungo. Ang bwskango saka, Mister Doctor Atul Debbarma, MLA takhuk Da Rampada. Borok Tiprasani kunu dino hamya naiya. Borok kok khna chobwi ani nai norok andolon khlaidi hinwi se borok agila sakhna ang ma hwno ta. Karon Atul doctor porinai bo je mature, Rampada je mature, abo ang borok bai tongwi ang sio. Borok norok andolon khlaisidi chini borok dera bai khna hinwi se borok hai khe rok ma swikhe na, dol ni chap rwi nai. Tai takhuk oro Da Rampada borok norok sijadi hinwi se borok kok sama bagwi se Tiprasa rok jol jagwi nai tei khlai le. Nwng borok no dusta handi. Borok andolon khlaidi hinwi borok somoi rwi rwkha. 1 mas 2 mas age sawi nai. Abo nwng borokno hambai se na tongo. O ang sama khlai da. Age chini rok Bharat akromon khlainai bwswk square meter jani chini CIC no borok segwi khlaiya diba? Aphuru hwnya diba India ni borok rok? Wngkha chini khe chini porom bondhu, porom mitro. Chwng jokhon thwi tongphuru, chwng kha siyang tongphuru, wngkha chwngno desh akromon khlainai sicharwi rwkha, tai ulo twlang maliya hwnwi ta kok. Tak chwng bo haino Da Rampada songrokno, Doctor Atul songo, video porom bondhu hwnma sinai ta, tai tak BJP rokno, Congress rokni, CPM rok khe yar ma sinai ta, chini borok dophani yar. Borok chubakha, bebak chubalaikha kintu kebo. Omo hai khe chubana nanglaio. Omo hai thansa wngna nango. Raja bo khikhi phaitwi kheno bo kok sakha bwlwi jolijakmani. Ba, nwng chini Animesh babu ni mokol naisik naikha. Bara sakhe bo haino sak bubrai hingrao. Bo bo jolijakha bwlwi. Omo hai wngna nango. Aboni bagwino tangwi success wngya wngnai, dol kaisa tongkha khe ba success wngnai. Wngya khe ba choba khlaijak bwrwi phiyoknai dekho. Chini minister rok bo, chini borok rok bo, secretary tongnai rok bo, chubai tongo bising bising. Abo bagwino amtwi rokno dukhu nangna kok kwrwi. Abo wngwi thanai, history wngwi thango. O borokni bagwi nai 17-18 bosor choliwi nai, hai khe je Roman script ma swiya abo wngwi ya mano, history hai khe wng thango. Swiya hwnmani loge loge uri nai, ulo khe BJP rok se khlai di ma hwnka ble. CM to bo sak sak se gosiwi nai Delhi o, aboni sai swkang se swi tongkha. Bidhan Sabha o kok tisa pore o. Kisa songkok borok tongo sitra. Aborokno pang, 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 pang khe buna nango. Buji kha da? Abagwino chwng TYPC pura support khai chini chwrai bai thangma khe bwlwi. Chwng okar rok nukjakya ta. Ekhon official chwng chithi ri tongo ta. Belai khe hambai. Na sir, tei kaisa kok swngna muchungmani khe, hai je kisisa, talnwi taltham swkang, borom gwnang Dinesh Debbarma ni kokno kisa swngna muchungmani khe hai bo Tipra Motha o borokni TSF ni hoite se borok Tipra Motha rok songchao. Aboni yagulo tabuk borok kagwi thangkha. Tabuk teisa bo bubagrani kokno salo thaisa swlaio hwnwi bubagrano bo yasi phang phang khe swrwi tongmani twi le nwng tamo sana muchung? Abo to bektigoto bepar wngkha. Tabuk Dinesh, ta Dinesh tongno da. Tei bini logi tong le CPM, tei koi koi jon CDM song. Okra CDM song thangkha le. Abo wngkha gonotontro babe jani jani odhikar. Borok Motha chajak liya na, bong dama chajak liya na, ba raja bung hai pherka ang to sai media. Bong mote wngjak liya na, yang raja bo sabo, seat maya hinwi nai pherwi thango hinwi, yang borok bo sabo kok thik wngya hinwi nai. Abo to gonotontro desa to jekunu khlai mano. Abo tini Motha rok kwbangma BJP habwi tongo, kwbangma CPM rok BJP habwi tongo, kwbangma BJP rok thangwi tongo, CPM o. Abo wngkha borok jekhane je neta kaham khe bias khai mano aro thango tako. Abo wngkha kaisa tei kaisa durnan kunu kok kwrwi. Hai diba? Hwnkhe sir, ah jaga o TSF rok je, borok je lahar kasu Student Federation je lama kasu phuru o khoroksa police officer, ugroponthi hinwi je, kok khuk kengmani, abono twi le nwng tamo sana muchung? Ugroponthi da hwn na ugrobadi da hwn? Ugrobadi. Ugrobadi, ugrobadi. Ugrobadi ba hwnwi mano, o chwrai rok budoi lathi bana rwmani mwkhang rok nang khna. Nga joli khna bobo. Lathi charge rwya phano, bukhuk phano mang khota. Nga bagwi no hwnlaima ba tamo, kutta bacha, suor bacha bo hwnlai di. Acha, ugrobadi ni word bo ma hai khe thangkha, te borok ki Tiprasa hini de borok hinkha, police eba khe nai bwtang bahani, o je OC Sanjit Sen bo. Na, te just, tangkamo student hini de borok ma khe, Abo ki OC tamo Sen? Sanjit Sen. Sanjit Sen bo hwno ta, abo proman tong na. Omo hai to hwnmaya police rok to. Abo government o kasaka, bang khaka. Omo hai khe police rok hwnwi manya de. Bui bo maya ta ko, dabi khlai phuru bo. Karon khe student se movement khai tongmani ba. O student rok bujagwi nai Delhi rogo nungya da, phirok phati bai mani. Abo andolon buchini pore por khlaimani sorkar. Kunu khlainai maya no. Abagwi no adini je andolon kangkhe Agartala hwnkhe le chini phataro rok komla. Ayang lama bo wngna sla silai se khe tanglai khung ta ko. Oino chini borok poristiti bas busa poristiti buchiwi podre pod wngwi nai. Ani mote wngkha Sanjoy Sen bisi borok hamjaya na. Abo bini bukhuk amo hai nokhoro ta. Phiyaba Ramtino girina khlaio ta chwng. Phiyaba obo hai je ugroponthi ba ugrobadi je o word, abo ki songbidan ya khe ba kerong raida o tora tong, obo hai je student rokno khorang tisanani. Amo to boro songbidan tongnai ba, amtwi songbidan kwrwi. Sanjoy Sen bo nije kari kha. Tak borok student rok jaka hwnkhe borok wngkha photo soho borok rwna nango. Borok tang riya ba, je hwnjaknai borok case rwi manle bono, borok tang riya ba, borok rwdi sadi borokno, karon borok abo rwna nango, kaisa tei kaisa ama khe je hwnmani ugroponthi hwnmani abo hwnwi manya, kono Bharat ni raida o ama hai kwrwi, borok police khlai phuru bo hai khe training ma riya ta kho, abo powa ek o khokjago ta, buchikha de? Sir, je ugroponthi, aborok le sabono hinmani kwlai abo? Mane, ugroponthi ni, mane, ugroponthi sabono hinmani na? Ugroponthi ba, jara kobor, datwi tong kha khe, nini ang rida datlang thang khe, tama sanai tong kha nwng ma kharlak da, kobor, kobor ta. A da rok twi tong, i sip thik tong kha ba nwng ma kharlak da. E aborok se ugroponthi hino. Mokol phano kherek nai, bwsak phano tangnai, bono sontrasbadi hinta ko. Abo chwng hwnkhe bo revolutionary leader hwno, chwng khe choba khlainai rok, dophano, chini dophano phiyokna hwnwi khlaio. Borok khe chwngno ugroponthi hwno, sorkar rok bumung sitra khlaijak o. Abagwino tini ugroponthi hwnkha khe borok chwng kok salai tongba, borok kok salai chukti khlai phai tongba. Ek ekjon borok ekjon no sao ta. Tal kwrwi, jai kwrwi, baksa baksa surrender khaio. Chwng khe ritani singo hwnwi saya diba. Tabuk ino Ugroponthi hwnma rok borok hamya hwnmani ta kok. Gyan suino, matha suino hwnmani kok ta kok. Wngna bagwi no borok omo hai bumung rok sita khaikha. Hai diba? Sir, hinkhe obono je Sanjay Sen, Sanjit Sen, je OC no tabuk se jora tei je student rokno je khuk hamya hinwi ugrobadi hinmani no obono je paithak lukurokno nini bwkhak tei tamo message tongnai? Lukurokno tamo sana tong, ama hai je kunu somoi wng tong khe, chini lukurokno Tripura hani borok rok kwbang koi ta. Logi logi no swinai, logi logi no thana o entry khaina nango. Obo tangwi bohai ugrokni jat tongnai ba? Tamni yogwi chwng andolon khlai ba, sadharon tangwi khlai ba? Aswk bosor, 17 bosor Roman script bai pori khai tongmani ma khlai liya. Borok Bangali, Bengali script no poriya siya. Abono andolon khlaima tangwi ugroponthi nai ba, tangwi ugrobadi nai ba? Bo nise khikrok rok usto jakna. Ba dukhu mankha na bai bo hai buku kajak laio. Sonjay ano Sonjay se nang grina khlaio ta. Khe tabuk norokni TURIPC ni bwkhaktwi abono twi norok tamo message rwna muchung lukurokno? Lukurokno TURIPC ni hoite ang obono sana muchungo. Republican Party of India ni hoite bo ang working president. Karon ang bwskango o ma ses o Delhi thanai. Oborokno jora mankha ang home minister bai, ai home ni borok bai salainai. Bises khlainai. Tabuk omo hai khe kok salai khainai, direct bini bising, bini, bono chwng satra rok FIR khai nango. Karon ugrobadi himani power of attorney hinta bono hoa. Nwng to ugroponthi ya ble, nwng to ugrobadi ya ble, nini manthai bagwi lori ble. Nwng Sanjay Sen ama hi tongmani, tini ang bung khnao. Sanjay Sen no punishment rwnani chwng naio ta, ma sano ta. Dorkar. Ama hai borok faltu borok no. Bo hai ochi koto bai ta. Chwng puila phai bo chini DSP rok chini bodyguard ble. Ang DSP rokno ontoto mas kaisa kwnwi twi tongkha ble. Aboino Sanjay Sen, ang bono koina muchung ta, nwng ditiyo bar ama hai ucharon ta khlaidi. Nini abo belai khe chaya. Nini bongso hamya na. Aboi nwng tini mai bebhar khlaio. Ang Sanjay babu no sao ta, nwng ditiyo bar hai bebhar ta khlaidi. Teisa jodi ama hai wngkha nini biruddhe chwng case thangnai, ang thangnai. Tabuk tabuk hai phano ang satro rokno koina muchungo. Norok case rwna nango. Norok case rwdi bono. Tangwi ugrobadi hwnwi ba. Belai kheno hambai.